يا رب قد غفلنا وكلنا طمع في عفو وفي كرم وفي عتاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tuan-tuan Imam yang saya hormati, Tuan Bilal, tuan-tuan ahli jawatan kuasa masjid, muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ucapan puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya pada pagi ini Allah memberikan kesempatan kepada kita semua untuk berada di tempat yang mulia ini. Yakinlah muslimin muslimat bahwasanya kehadiran kita di rumah Allah ini adalah merupakan pilihan Allah, bukan kekuatan kita. Sebab ramai orang yang lebih kuat daripada kita, dia tak mampu untuk datang ke rumah Allah. Ini semua adalah atas taufik hidayah yang Allah berikan kepada kita. Kita mengharapkan agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengekalkan taufik hidayah pilihannya kepada kita dalam melakukan amal-amal soleh, insya-Allah. Kemudian kita juga mengucapkan selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang saya kasihi, untuk kuliah pada pagi ini kita perhatikan beberapa kisah orang-orang soleh tatkala mereka takut dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana yang Allah gambarkan dalam surah Al-Furqan ayat 65 dan 66. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Dan orang-orang yang berkata, ya Tuhan kami, jauhkan kami daripada azab Jahannam. Sesungguhnya azabnya itu adalah kebinasaan yang kekal. Sesungguhnya Jahannam itu
adalah merupakan seburuk-buruk tempat menetap dan seburuk-buruk tempat kediaman. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggambarkan bahwasanya orang-orang soleh dia selalu memohon perlindungan daripada api neraka, dan mereka meminta kepada Allah agar mereka dijauhkan daripada azab api neraka tersebut. Muslimin muslimat, dalam satu riwayat ulama meriwayatkan sebuah hadis dengan sanad yang sahih bahawa Aisyah radhiyallahu anha yang merupakan salah seorang isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia senantiasa membaca firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam surah As-Sur ayat 27 dan 28. Surah As-Sur ayat 27 dan 28. Ayat tersebut berbunyi, "Famanallahu alaina wa waqana 'azabas samum. Inna kunna min qablu nad'u innahu huwal barrur rahim." Maka Allah memberikan kurnia kepada kami dan memelihara kami daripada azab neraka. Sesungguhnya kami dahulu menyembahnya, sesungguhnya dialah yang melimpahkan kebaikan lagi maha penyayang. Aisyah dikatakan berulang-ulang membaca ayat ini sambil menangis, sambil mengalirkan air mata. Maka salah seorang perawi hadis berkata, "Aku telah mendengar Aisyah radhiyallahu anha selalu mengulang bacaan ayat ini semasa dia mengerjakan solat sunat duha." Jadi Aisyah baca surah ayat As-Sur, surah As-Sur ayat 27 dan 28 ni masa solat sunat duha, tuan-tuan. Kata perawi hadis ni mengatakan bahawasanya Aisyah baca ayat ni berulang sambil menangis. Ayat yang menyebutkan, saya ulangi maknanya, maka Allah memberikan kurnia kepada kami dan memelihara kami dari azab neraka. Dia mengulang dan mengulangnya sambil menangis. Kata perawi hadis ni, apabila aku mendengar Aisyah membaca surah ini masa solat sunat duha, aku pergi ke pasar, dia kata. Pergi ke pasar. Sepulangnya aku dari pasar, aku melihatnya masih mengulangi bacaan ayat itu terus sambil menangis. Kata perawi hadis ni. Dia pergi pasar, balik pasar. Sebelum pergi pasar, Aisyah baca ayat surah ini sambil menangis. Dia pergi pasar, balik pasar, Aisyah masih baca lagi. Surah yang terdapat surah As-Sur, surah ayat yang 27 yang ke-28. Beginilah orang-orang saleh, orang-orang saleha, akan ketakutan mereka terhadap api neraka, akan ketakutan mereka terhadap azab yang bakal mungkin akan menimpa mereka kalau seandainya persiapan tidak mencukupi untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala nantinya. Ada seorang ulama bernama Sufyan Tsauri. Sufyan Tsauri, tuan-tuan muslimin muslimat, dia mati puncanya, tuan-tuan tahu, dia mati puncanya kerana mengingati mati. Sufyan Tsauri disebutkan dalam riwayat dia mati kerana mengingati mati. Apabila dia mengingati mati menyebabkan saluran jantungnya itu pecah. Saluran jantungnya pecah disebabkan dia mengingati mati. Maka ketika saluran jantungnya itu pecah, dia jatuh sakit, keluarganya bawa dia berjumpa doktor. Doktor kata,
Orang ni tak hidup lama, dia kata dalam 2-3 hari saja, sebab jantungnya sudah tidak berfungsi seperti biasa. Puncanya apa? Puncanya kerana mengingati mati. Biasa saluran jantung, orang kena jantung mungkin disebabkan kolesterol, darah tinggi, kencing manis kan. Tapi tak, lain dengan ulama Sufyan Tsauri ni. Dia mati puncanya kerana mengingati mati. Saluran jantungnya pecah disebabkan kerana dia ingat mati. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Imam Waqi', penulis kitab Az-Zuhud, dia menceritakan bahwasanya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anak kepada Umar bin Khattab. Abdullah bin Umar dikatakan dia selalu membaca firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam surah Saba ayat yang ke-54. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa hila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi asya'ihim min qabl innahum kanu fi syakkim murib. Dan dihalangi antara mereka dengan apa yang mereka ingini, sebagaimana yang dilakukan terhadap orang-orang yang serupa dengan mereka pada masa dahulu. Sesungguhnya mereka dahulu di dunia dalam keraguan yang mendalam. Ibnu Umar membaca surah Saba ayat yang ke-54 ni, tuan-tuan, berkaitan tentang orang yang ragu dengan Islam, ragu dengan keyakinan mereka kepada Allah, ragu dengan Al-Quran. Dia membaca ayat ini, dikatakan semasa dia membaca ayat ini, dia terus menangis, mengalirkan air mata sehingga pingsan. Ibnu Umar dikatakan membaca surah Saba ayat 54 ni menangis sampai pingsan, sampai pingsan dia menangis. Dan dia kembali sedar, dikatakan sebaik sahaja mukanya itu dipercikkan dengan air. Percikkan dengan air, dia sedar balik. Bilalah agaknya saya sampai ke tahap ini, tuan-tuan? Bilakah agaknya kita sampai ke tahap ini? Apabila kita membaca ayat Allah yang menceritakan tentang azab Allah, yang menceritakan tentang keraguan orang-orang yang ragu, lalu kita sedar, atau kita tidak sedarkan diri, pingsan kerana ketakutan kita, yang bahawasanya kita mungkin berada seperti mereka yang ragu dengan ayat Allah, yang ragu dengan Al-Quran, yang ragu dengan Islam. Bilakah agaknya kita sampai ke tahap ini? Kita mengharapkan, memohon bimbingan, pimpinan daripada Allah, agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa meningkatkan dan memberikan peningkatan terhadap keimanan kita. Sebab Rasulullah SAW menyebutkan iman kita ini yazid wa yanqus, kadang-kadang bertambah, kadang-kadang berkurang. Sebab apa? Sebab tapak iman itu adalah hati, dan hati kita ini seringkali dibisikkan oleh dua makhluk sebagaimana yang kita maklum. Yang pertama, hati kita dibisikkan oleh makhluk yang bernama malaikat mulhid, maka bisikan daripadanya bernama ilham. Yang kedua, hati kita dibisikkan oleh syaitan, yang bisikan daripadanya bernama waswas ataupun waswasah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, maka ulama mengatakan semakin bersih hati seseorang, maka semakin banyak bisikan daripada malaikat mulhid, bisikan kebaikan yang diperolehi. Lagi bersih, lagi banyak ilham kebaikan yang dia dapat daripada malaikat mulhid.
Jadi tugas saya, tugas kita ketika ini tuan-tuan, bagaimana nak bersihkan hati ini. Di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Ad-Darimi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hati manusia ini berkarat bagaikan karatnya besi. Rasulullah kata, hati manusia ini berkarat bagaikan karatnya besi. Lantas sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana untuk menggilapkan hati yang karat ini ya Rasulullah? Kalau besi yang berkarat, kita guna kertas pasir barangkali tuan-tuan untuk menggosoknya agar dia berkilat. Hati yang berkarat, Rasulullah SAW kata, untuk menggilapnya dengan dua perkara. Yang pertama Rasulullah kata adalah qiraatul Quran, membaca Quran, memahami maknanya dan melaksanakan isi kandungannya dalam kehidupan seharian kita. Yang kedua Rasulullah kata adalah zikrul maut, banyak-banyak mengingati kematian. Banyak mengingati kematian seolah membolehkan hati kita bersih, membolehkan hati kita lunak, membolehkan hati kita bercahaya. Zikrul maut. Banyak mengingati kematian, termasuk mengingati saat-saat kita menghadapi sakarah, termasuk mengingati ketika kita berada di alam barzah, berada di alam kubur. Kita tentulah tidak seistimewa seperti yang pernah berlaku dalam satu riwayat, tuan-tuan. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sahabat pergi ke medan Tabuk. Apabila pada waktu malam Rasulullah SAW mendirikan kemah bersama dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Maka pada satu malam kata Abdullah bin Umar, kata Abdullah bin Mas'ud, bukan Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, aku terjaga daripada tidurku. Kemudian aku pergi ke tempat tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aku tidak mendapati Rasulullah SAW ada di tempat tidurnya. Kemudian aku meraba tempat tidur Rasulullah SAW. Nyatanya masih sejuk. Maknanya Rasulullah SAW belum lagi tidur di atas tempat tidur tersebut. Kemudian kata Abdullah bin Mas'ud, aku pergi ke tempat tidur Abu Bakar As-Siddiq. Nyatanya Abu Bakar tidak ada di tempat tidurnya. Kemudian aku pergi pula ke tempat tidur Umar bin Khattab. Umar bin Khattab juga tidak berada di tempat tidurnya. Namun selepas itu kata Abdullah bin Mas'ud, aku melihat api cahaya daripada hujung kemah-kemah kami. Maka aku pergi ke tempat di mana api cahaya tersebut. Maka aku dapati ketika itu ada orang sedang menggali kubur. Dan aku dapati ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di dalam liang tersebut, di dalam kubur tersebut. Sementara di atasnya ada satu jenazah yang sudah sedia untuk dikebumikan. Abu Bakar dan Umar berdiri di atas, berdiri samping jenazah tersebut, kata Abdullah bin Mas'ud. Rasulullah berada di dalam. Begitu je nak sambut turunnya jenazah tersebut. Kemudian kata Abdullah bin Mas'ud, aku mendapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlinang air matanya. Kemudian Rasulullah menghadap wajahnya ke kiblat dan mengangkat kedua tangannya. Lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, wahai Allah, aku telah meredai sahabatku yang meninggal ini. Aku mengharapkan agar engkau juga meredainya. Doa yang indah keluar daripada mulut baginda yang suci, yang mulia. Wahai Allah, aku meredai kepada sahabat yang meninggal ini, dan aku mengharapkan agar engkau juga meredainya, wahai Allah.
Maka ketika itu kata Abdullah bin Mas'ud, aku bertanya kepada Abu Bakar dan Umar, jenazah siapakah ini wahai Abu Bakar? Abu Bakar menyebut satu nama yang Abdullah pangkalnya. Dia meninggal pada malam tadi, kata. Maka ketika itu kata Abdullah bin Mas'ud, aku berangan-angan, dia kata, aku berangan-angan kalau akulah jenazah itu, dia kata. Aku berangan-angan kalau akulah jenazah itu. Sebab apa? Sebab begitu istimewanya jenazah ini. Kenapa? Kerana Rasulullah turun ke dalam liang untuk sambut. Kemudian Rasulullah doa untuk mereka. Tentulah special sangat, tuan-tuan. Tentulah istimewa sangat orang yang seperti sahabat yang meninggal ketika perjalanan menuju Tabuk ini. Sebab kata Abdullah bin Mas'ud, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa untuk orang tersebut, niscayalah orang tersebut akan memperolehi kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Apatah lagi ketika malam pertama dia berada di dalam kuburnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri yang menyambut jenazahnya dan ditemani oleh Rasulullah dengan doanya. Kata Abdullah bin Mas'ud, untungnya dia, sebab malam pertama ketika dia berada di alam kuburnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa untuknya dan Rasulullah SAW turun di dalam liang kuburnya. Itulah kadang-kadang saya juga membayangkan muslimin muslimat malam pertama ketika kita berada di dalam kubur kita. Sahabat Abdullah tadi, dia dibacakan doanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jenazahnya disambut pada malam pertama dia berada di dalam liang. Bagaimanakah saya, bagaimanakah kita ketika kita berada pada malam pertama di dalam kubur nanti? Apakah sebab disebutkan bahwasanya kubur itu ada yang dipersempitkan dan ada yang diluaskan? Untuk saya sempit ataupun luas, untuk kita sempit ataupun luas. Sebab ada orang kuburnya yang dihimpit oleh tanah sehingga berselisih tulang rusuknya begini, Rasulullah kata. Ada orang yang kuburnya diluaskan sehingga sesayup sejauh mata memandang. Agak-agak bagaimana kubur saya, bagaimana kubur kita ketika itu? Sempit ataupun luas, sejauh sesayup mata memandang? Soalan-soalan yang dikemukakan oleh malaikat Munkar dan Nakir. Ada orang boleh menjawabnya dengan lancar, tapi ada orang tergagap-gagap. Aku tak tahu, aku tak tahu, aku tak tahu, katanya. Imam Ghazali menyebutkan di dalam kubur itu ada dua tangisan. Dia kata orang yang beriman menangis. Kenapa menangis? Sebab dia melakukan amalan sedikit, tapi dia dapat balasan yang tidak pernah dibayangkan oleh akal fikirannya, walaupun semasa di alam barzah lagi. Maka ketika itu dia menyesal untuk kembali ke atas dunia, untuk menambah melakukan amal soleh kembali. Dia menyesal ketika itu. Pada satu pagi dia kata, aku berderma cuma RM1 saja, tapi Allah memberikan balasan, Masya Allah, aku tidak pernah fikirkan betapa hebat, betapa dahsyatnya balasan yang Allah berikan kepadaku. Aku hanya derma RM1. Kenapa aku tak bagi RM10, padahal dalam poket aku ada RM10 ketika itu, dia kata. Dia menyesal nak balik lagi ke dunia, nak tambah amal, nak tambah amal. Itu bagi orang beriman. Bagi ahli maksiat tentulah dia akan menyesal sebab dia diazab oleh Allah, dan dia pun tidak pernah membayangkan betapa dahsyat azab yang Allah berikan kepadanya disebabkan dosa yang dia lakukan semasa di dunia dahulu. Lalu dia juga minta kembalikan dia ke dunia, sebagaimana ayat yang kita dengar imam baca pada pagi Jumaat.
Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Rabbana, Tuhan kami, dia kata, kami telah melihat, absarna, kami telah melihat. Apa yang mereka lihat? Mungkin mereka melihat maraknya api neraka yang akan membakar dia. Apa yang mereka lihat? Mungkin bengisnya malaikat Munkar dan Nakir akan mengazab dia. Wasami'na, ya Allah, kami telah mendengar. Apa yang mereka dengar? Mungkin mereka dengar pekikan, lolongan, jeritan orang diazab. Farji'na, ya Allah, kembalikanlah kami ke dunia. Untuk apa? Na'mal salihan, kami nak buat amal soleh, wahai Allah. Dia kata, kami nak buat amal soleh. Inna muqinun, sesungguhnya kami termasuk orang-orang yang yakin. Bila mereka yakin? Apabila sudah melihat dengan mata kepala mereka tentang azab yang disediakan oleh Allah untuk mereka. Ketika itulah mereka yakin. Semasa di dunia, orang seru, orang ajak, orang panggil, orang dakwah mereka kepada jalan yang benar, kepada jalan yang hak. Mereka menolak dengan berbagai-bagai cara. Allahu Akbar. Na'udzubillah min dzalik. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, riwayat berikutnya, Ibnu Taimiyah menceritakan kisah seorang ulama soleh lagi zuhud yang bernama Ali bin Fudail bin Iyad. Kita biasa dengar nama Fudail bin Iyad, tapi anak kepada Fudail bin Iyad bernama Ali. Ketika Fudail bin Iyad sedang mengerjakan solat, dia membaca surah As-Saffat. Maka ketika itu salah seorang makmumnya yang berada di belakangnya adalah anaknya sendiri yang bernama Ali. Yang bernama Ali. Dan Ali adalah seorang yang terkenal sebagai orang yang paling bertakwa kepada Allah. Maka Fudail bin Iyad pun membaca firman Allah dalam surah Saffat ayat 24 sehingga 26. Ayat tersebut berbunyi, waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Inilah ayat surah As-Saffat ayat 24 dan 26 yang dibacakan oleh Fudail bin Iyad dalam solatnya. Dan ketika itu yang menjadi makmumnya adalah anaknya sendiri yang bernama Ali bin Fudail. Makna ayat ini adalah, dan tahanlah mereka di tempat-tempat perhentian. Ini nak menggambarkan orang pada hari kiamat nanti, tuan-tuan, akan ditahan. Ada checkpoint yang akan mereka lalui. Tahanlah mereka di tempat perhentian, karena sesungguhnya mereka akan ditanya, kenapa kamu tidak tolong menolong? Kenapa kamu tidak tolong menolong? Bahkan mereka pada hari itu menyerah diri. Maka ketika Ali bin Fudail bin Iyad mendengar bacaan ayat itu, dia terus menangis sehingga pengsan. Kemudian orang membawa Ali bin Iyad bin Fudail bin Iyad ke rumahnya. Ketika mereka cuba menggerakkan badannya, ternyata dia sudah tidak bernyawa lagi. Dia sudah tidak bernyawa lagi. Maka Ibnu Katsir dan Ibnu Taimiyah menceritakan kisah ini, dan kisah ini dikatakan memang benar-benar terjadi, kata Ibnu Katsir pun. Artinya, tuan-tuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, betapa hebatnya orang-orang yang terdahulu daripada kita, karena ketakutan mereka kepada Allah, ketakutan mereka terhadap azab Allah, ketakutan mereka terhadap peristiwa-peristiwa yang bakal ditempuh, yang bakal dilalui ketika berada pada hari kiamat nanti. Seterusnya, Abu Bakar, Umar,
Utsman dan Ali radhiyallahu anhum. Mereka adalah orang-orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika salah seorang di antara mereka menceritakan tentang neraka, tentang nar, mereka merasakan ketakutan yang luar biasa, sehingga dikatakan tubuh mereka akan bergetar, akan gemetar, akan menggigil apabila salah seorang dari kalangan mereka itu bercerita tentang azab neraka. Maka di antara mereka itu tubuhnya akan menggigil, akan menggeletar. Maka mereka dikatakan selalu mengingatinya di dalam hatinya masing-masing. Tentunya ini mendatangkan manfaat yang sangat besar dalam amal perbuatan dan rasa sedih ke dalam hati kita. Sebab semuanya itu dilakukan hanya karena semata-mata kerana mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Itulah sebagaimana yang saya katakan tadi, tuan-tuan, bilalah agaknya kita sampai ke tahap ini. Apabila orang menceritakan kepada kita tentang neraka, apabila orang menceritakan kepada kita tentang azab kubur, apabila orang menceritakan tentang fasa-fasa yang akan kita lalui ketika kita berada di hari kiamat nanti, kita akan menggeletar, kita akan menggigil karena ketakutan. Dan barangkali betapa tipisnya iman saya apabila disebut tentang perkara ini. Tak ada apa-apa yang membolehkan hati saya rasa ketakutan, tuan-tuan. Dan ini sepatutnya menjadi kerisauan saya dan menjadi kerisauan semua apabila kita tidak tergugah hati kita apabila dikhabarkan kepada kita tentang azab Allah, apabila dikhabarkan kepada kita tentang azab api neraka terutamanya. Ada seorang sahabat Nabi, tuan-tuan, yang dirahmati Allah. Apabila dia pergi tempat di mana tukang besi membuat pedang, membuat senjata, kan apabila kita pergi tempat tukang besi buat senjata ni kan dia gunakan api, kan, gunakan api bagi nak melunakkan besi tersebut supaya mudah dilentur. Apabila dia datang ke situ, tuan-tuan, dia tengok percikan api. Percikan api kerana apa? Apabila besi itu dibakarkan, api itu dia gemercik, dia terpercik. Dia apabila terpercik, tuan-tuan, dia tengok tu terus jatuh pingsan, tuan-tuan. Jatuh pingsan. Sehingga beberapa hari tak bangun, pingsan, tuan-tuan. Apabila dia terjaga daripada pingsannya, ditanyakan kepadanya, kenapa sampai begitu sekali engkau melihat, apabila melihat api, pergi ke kilang membuat senjata ini, kau jatuh pingsan? Dia kata, apabila aku melihat percikan api itu, dia kata, minda aku terus tertuju kepada neraka Allah yang maraknya lebih dahsyat daripada itu. Dia kata, Allahu Akbar. Maknanya sampai bila lagikah agaknya saya apabila saya melihat percikan api itu, saya terus ingat kepada neraka Allah. Allahu Akbar. Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qul a'udzu billahi min azabin nar wa azabil qabr wa fitnatil mahya wa fitnatil mamat wa fitnatil masyahid dajjal." Rasulullah kata, bacalah doa berikut ini, dan doa ini boleh dibaca selepas kita membaca fil alamin innaka hamidum majid dalam setiap solat kita, yang maknanya aku berlindung kepada Allah dari siksa api neraka, dari siksa kubur,
fitnah kehidupan dan fitnah kematian, dan fitnah ad-dajjal. Maka sesiapa yang memohon perlindungan api neraka sebanyak 7 kali, maka neraka pun meminta kepada Allah, wahai Tuhanku, selamatkanlah orang ini dariku. Saya ulangi tuan-tuan, Rasulullah kata sesiapa yang memohon perlindungan daripada api neraka sebanyak 7 kali, maka api neraka pula berkata kepada Allah, wahai Tuhanku, kata api neraka, wahai Tuhanku, selamatkanlah orang ini dariku. Itu makanya tuan-tuan yang dirahmati Allah, di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim diceritakan bahawa dikatakan tuan-tuan, Haris bin Muslim dia datang menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, wahai Haris, maukah aku tunjukkan kepadamu satu amalan kebaikan? Maka Haris menjawab, sudah tentu wahai Rasulullah. Lantas ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza shallaita as-subha faqul, idza shallaita as-subh faqul, Allahumma ajirni minan nar 7 marrat, wa idza salata al-maghrib faqul, Allahumma ajirni minan nar 7 marrat." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Haris bin Muslim, wahai Haris, apabila engkau telah selesai melakukan solat subuh, maka bacalah doa ini, yakni Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, selamatkanlah aku daripada siksa api neraka. Dan hendaklah bacaan ini diulang sebanyak 7 kali. Rasulullah kata, maknanya lepas subuh kita baca Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar sebanyak 7 kali, kan? Dan apabila engkau selesai mengerjakan solat maghrib, maka bacalah Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, selamatkanlah aku daripada api neraka, dan ulangi juga membacanya sebanyak 7 kali, kan? Jadi hadis ini diklasifikasikan sebagai sahih oleh Ibnu Qayyim, tuan-tuan. Dibaca Allahumma ajirni minan nar 7 kali selepas subuh dan selepas maghrib. Kerana kalau kita membaca demikian, maka neraka pun berdoa kepada Allah, wahai Allah, ya Tuhanku, selamatkanlah orang ini daripadaku. Neraka berdoa kepada Allah untuk kita. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, maka kita hendaklah mengulanginya. Saya ulangi, yakni pada waktu subuh dan waktu maghrib. Kemudian Imam Muslim meriwayatkan daripada Ummu Habibah binti Abu Sufyan radhiyallahu anhuma. Ummu Habibah juga adalah merupakan salah seorang isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habibah dia sering berdoa. Dalam doa dia menyebutkan, ya Allah, bahagiakanlah ayahku Abu Sufyan bin Harb dan juga saudaraku Muawiyah bin Abi Sufyan. Ini dalam doa dia selalu begitu. Ya Allah, bahagiakanlah ayahku Abu Sufyan bin Harb dan bahagiakanlah saudara lelakiku Muawiyah bin Abi Sufyan. Mendengar doa yang dilantunkan oleh Ummu Habibah binti Abu Sufyan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus menegurnya sambil berkata, laqad sa'altillah la jalin ma'dudatin wala arzakin maqsumatin wal ayyamin madrubatin walau sa'altillah li akhika aw li abika ayu'izahuma aw yu'izahum Allah min azabil qabr wa azabil nar wa kana afdal. Rasulullah berkata kepada istrinya Ummu Habibah, wahai Ummu Habibah, dia kata, wahai istriku, engkau telah memohon kepada Allah
usia yang sudah ditentukan, rezeki yang sudah dibahagikan, dan umur yang sangat terhad. Alangkah baiknya, kata Rasulullah SAW, alangkah baiknya wahai Ummu Habibah, jika engkau memohon kepada Allah agar saudara dan ayahmu diselamatkan daripada siksa kubur dan diselamatkan daripada azab api neraka. Itulah doa yang lebih utama, Rasulullah kata. Jadi Ummu Habibah, dia doa kepada Allah agar bapa dia bahagia, mungkin umur panjang, harta banyak dan sebagainya. Juga saudaranya Muawiyah bin Abi Sufyan agar kaya, senang sebagainya. Rasulullah kata, kenapa kau doa benda yang telah ditetapkan oleh Allah, wahai Ummu Habibah? Bukankah lebih baik engkau minta kepada Allah agar Allah membebaskan ayah dan saudaramu daripada azab kubur? Bukankah lebih baik engkau berdoa kepada Allah agar Allah membebaskan ayah dan saudaramu daripada azab api neraka? Rasulullah SAW sebutkan begitu kepada Ummu Habibah. Di muslimat yang dirahmati Allah, ini menunjukkan bahawasanya apabila kita berdoa untuk saudara kita, inilah doa yang paling afdal. Sebab apa? Sebab kita maklum, nak kaya macam mana pun kat dunia ni, harta kita akan tinggalkan juga kan. Nak besar pangkat macam mana pun kat dunia ni, di akhir satu ketika pangkat tu akan dicabut juga oleh Allah kan. Tapi akan langkah lebih baik kalau minta doa yang sepatutnya, yang lebih afdal, supaya dibebaskan daripada azab kubur, supaya dibebaskan daripada azab neraka, supaya diampunkan dosa. Dan itu adalah doa yang lebih baik untuk kita kepada saudara kita. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, sebab dalam satu hadis pun disebutkan, doa yang makbul adalah doa yang apabila kita doa seseorang tu, kita tak tahu, dia tak tahu bahawasanya dia didoakan. Dia tak tahu bahawasanya dia didoakan, itu doa tu makbul. Alangkah baiknya kalau kita berlapang dada, kita doakan untuk musuh kita. Doakan untuk musuh kita, moga dia mendapat hidayah daripada Allah. Biasanya kita akan kutuk musuh-musuh kita kan, kita akan laknat musuh kita. Alangkah baiknya untuk menjadi hamba Allah yang berlapang dada, kita doakan musuh kita untuk supaya dia mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey, muslimin muslimat, saya rasa itu sajalah sebagai renungan pagi ini tuan-tuan. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan sedikit ini ada manfaatnya untuk saya dan ada manfaatnya untuk kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan salatul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.